Good morning. It's warm day. We need a little bit more snow for the season, but I like the sunshine in winter too. Yes, do you know this? I got a new helmet and goggles from Sweet Protection from Sweden. Thank you very much, Taka and Endo-san. Yeah, this is my first season to use helmet and goggle of the Sweet Protection. I think it fits well and very comfortable and much safer than beanie. So I'm excited to use this. And also I got a goggle socks. Do you know this? This one. This is a cover for the goggle, just lens, so you can lift this off and put it on. Yes, so let's use this! さあ、おはようございます皆さん。今、英語でお送りしましたけれども、日本語も喋ります。バイリンガルインスタグラマーの大川です。今シーズンですね、このスイートプロテクションのヘルメットとゴーグルですね、これをいただきましたので、これを使ってみたいと思います。ヘルメットはですね、実は僕ですね、ずっとまああったらいいな、あったらいいなと思ってもなかなか踏ん切りがつかずですね、ずっと使ってなかったんですけども、ついに今年使うことになりました。一体ね、どうなのかね。まあ絶対これ被ってた方が怪我とか転倒した時に安全ですからね。被ってないに越したことはないんでしょうけども、なんかね、そのオールドスクールスキーヤーなんでね、いつの間にかね、もういつの間にかオールドスクールスキーヤーですね。まあ、全然若手ではないで、今の人たちはね、もうヘルメットを当たり前のように被ってますけどね。僕らの世代は、ああもうこんな言い方するの嫌ですけどね、僕らの時はそんなにヘルメットなんてみんな被ってなかったんですよ。ただね、もうニセコなんかの外国人の方も多いんでね、ほとんど8割型ヘルメットかぶってるんじゃないですかね。なんで今年はこのスイートプロテクションとこのスイートプロテクションのゴーグルで僕の頭をスイートにプロテクトして、安全第一でスキーしていきたいと思います。またね。はい、いやーかっこいいんじゃないですか。スイートプロテクション and Google Google Sock。 Here you go. Oh yeah.